צייג אן א נייע פרק, די פערדע פרק, מסכת שבועות, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכריה עליו השלום, למען די חודש סליחות פאנצער, ווייסט מען נאך אלץ נישט, anonymous at this point, לעילוי נשמת anonymous, די אייבערשטער זאל העלפן אלע ברכות זאל חל זיין אויף אים און אויף די גאנצע חברה. so מ'הייבט אן א נייע פרק, ס'איז basically א נייע מסכתא, ווייל even though מ'רעדט פון שבועות, איז עס א אנדערע שבועות, אינגאנצן א אנדערע שבועות, שבועת העדות. ס'איז די דריטע, די לעצטע פון די שבועות, פון די דריי עבירות אין די תורה וואס איז דא א special תיקון, דער אינטערעסאנטע קרבן, דער קרבן עולה ויורד. דער גביר גייט ברענגען א בהמה, דער ארעמאן קען ברענגען פייגלעך, און דער דל שבדלים גייט ברענגען אפילו א קרבן מנחה. now, די ערשטע איז געווען טומאת מקדש וקדשיו, האבן עוסק געווען די ערשטע צוויי פרקים, די צווייטע איז געווען שבועת ביטוי, דאס איז געווען די דריטע פרק, יעצט גייען מיר עוסק זיין די פערדע שבועת העדות, די דריטע הייסט די דריטע פון די list, אבער די פערדע פרק, פרק שבועת העדות. so שבועת העדות נוהגת באנשים ולא בנשים, דווקא ביי מענער נישט ביי קיין פרויען, די פסוק וואס רעדט וועגן שבועת העדות שטייט ונפש כי תחטא ושמעו קול אלה והוא עד וגומר, רעדט נישט די פסוק, רעדט די פסוק דווקא ביי א מענטש וואס איז ראוי להעיד, אבער דער וואס לייקנט אין א עדות אז נישט כשר עדות צו זאגן איז נישט חייב קיין קרבן אלס שבועת העדות, פארוואס ער קען נישט עדות זאגן anyway, אויב אזוי דארף ער נישט ברענגען די קרבן. so ממילא די הלכה גייט נישט אן ביי קיין פרויען ווייל זיי זענען פסול פאר צו זאגן עדות anyway. די איסור איז נאר פאר דער וואס איז ראוי עדות צו זאגן, ער וויל נישט קומען עדות צו זאגן דארף ער ברענגען א קרבן. ס'גייט אן ברחוקין ולא בקרובין, דווקא ביי מענטשן ווייטער וואס זענען כשר לעדות, so איינער וואס איז א קרוב איז פסול לעדות ממילא דארף ער נישט ברענגען די קרבן. בכשרין, מענטשן וואס זענען כשר ולא בפסולין, מענטשן וואס זענען כשר עדות זאגן נישט קיין פסול עדות לאמיר זאגן א גזלן, ואינה נוהגת, ס'גייט נישט אן אלא בראויין להעיד, נאר ביי מענטשן וואס זענען ראוי עדות צו זאגן, און די, מ'וועט שוין זען אין די גמרא וועם exactly מ'וויל דא ממעט זיין, איך וויל דא דערמאנען דעם שלום פסח ליכטער די חודש לכ' ספאנסער, די אייבערשטער זאל העלפן די זכות התורה זאל מגין זיין פאר אים און די גאנצע משפחה. שבועת העדות גייט אן סיי בפני בית דין, בין שלא בפני בית דין, סיי אין בית דין אליינס, סיי אינדרויסן פון בית דין, דאס איז אלץ מפי עצמו, אויב דער עדות אליינס האט זיך מחייב געווען מיט די שבועה, און מפי אחרים, as well as אנדערע האבן אים מחייב געווען, די אנדערע צד האט אים מחייב געווען. now, אין חייבין עד שיכפרו בהן בבית דין, דווקא אין בית דין דברי ר' מאיר. so, די חיוב גייט אן סיי בפני בית דין סיי שלא בפני בית דין, מפי עצמו ומפי אחרים, אבער די עדים זענען נאר חייב ביז זיי גייען לייקענען, די actual לייקענען דארף זיין אין בית דין דברי ר' מאיר. וחכמים אומרים, בין מפי עצמו, בין מפי אחרים, אינן חייבין, עד שיכפרו בהן בבית דין, ס'מוז זיין דווקא אין בית דין only. קומט אויס ס'איז דא א מחלוקת פון ר' מאיר און די חכמים, דער וואס באשווערט זיך פון זיך אליינס. לויט ר' מאיר איז ער חייב אפילו אז ס'איז געווען שלא בפני בית דין, לויט די חכמים איז מען נאר חייב טאמער ס'איז געווען בפני בית דין, אבער יעדער איינער איז מודה, דער וואס איז מפי אחרים איז מושבע מפי אחרים איז ער נאר חייב טאמער איז געווען אין טאמער האט געלייקענט אין בית דין. די reason פון די מחלוקת וועלן מיר זען אביסל שפעטער דף ל"א עמוד א' עמוד א' און עמוד ב', וועלן מיר דארטן ארומרעדן די reason פון די מחלוקת. אז דאס איז אלץ אויב ער האט נישט דערמאנט אליינס א לשון שבועה. ער האט אויך נישט געענטפערט צוויי מאל אמן. מען לערנט ארויס די קומענדיגע פרשה אין פרשת נשא, די ביי די סוטה לערנט מען ארויס זיי זאגן אמן אמן, דאס הייסט א שבועה, אזוי ווי ער האט זיך אליינס מחייב געווען אויב אזוי האט ער זיין חייב אפילו חוץ פון בית דין. וחייבין על זדון שבועה, מען איז חייב אויב איז געווען א מזיד אויף די שבועה, דאס הייסט, בשעת ער האט געלייקנט, די עדים האבן געלייקנט האבן זיי געדענקט די עדות'שאפט, זיי האבן געוואוסט אז ס'איז אסור צו שווערן פאלש, זיי האבן געוואוסט די עונש אויף דעם, און מיט דעם אלעם זענען זיי געווען א מזיד און זיי האבן געשוואוירן פאלש אויפן לייקענען די עדות. ווייל שגגתה עם זדון העדות גייט מיינען אז בשעת זיי האבן געלייקענט האבן זיי געדענקט די עדות'שאפט, זיי האבן געלייקענט, געזאגט פאלש במזיד, ווייל אויב אז זיי האבן געזאגט אז זיי ווייסן נישט, אויב אזוי איז זיי האבן געזאגט זיי ווייסן נישט אבער זיי האבן בשעת מעשה גוט געדענקט, דאס הייסט זדון העדות, זיי זענען אבער געווען א שוגג אין די איסור שבועה, למשל, זיי האבן נישט געוואוסט אז מען דארף ברענגען א קרבן אויף דעם, הייסן זיי א שוגג לגבי די דין. so אויב דו פרעגסט א מענטש אין די גאס, ביסטו מחיוב צו גיין עדות זאגן פאר דיין חבר? מן הסתם וועט ענטפערן it's nice to help out somebody, it's א שיינע זאך, אבער מחיוב צו זאגן עדות? אסאך מענטשן וועלן דאס נישט וויסן, אויב אזוי איז ער א שוגג. ומה הן חייבין על זדון שבועה, וואס איז די עונש, וואסערע קרבן דארף מען ברענגען ווען מען איז א מזיד אויף די שבועה, קרבן עולה ויורד, די קרבן עולה ויורד. זאגט די הייליגע גמרא, מנא הני מילי, וויאזוי ווייסט מען אז פרויען זענען פסול לעדות צו זאגן, דתנו רבנן שטייט אין פסוק ועמדו שני האנשים, ווער זענען די צוויי מענטשן? זאגט די גמרא בעדים הכתוב מדבר, די פסוק רעדט זיך וועגן די צוויי עדים. די פסוק רעדט וועגן די עדים ווייל די פריערדיגע פסוק רעדט אויך וועגן די עדים, די פסוק זאגט כי יקום עד חמס באיש לענות בו שרה, און גלייך נאכדעם שטייט כאילו א follow up צו די ערשטע פסוק, ועמדו שני האנשים, איז משמע מען רעדט וועגן די עדים וואס מען האט גערעדט גלייך פארדעם, so בעדים הכתוב מדבר זאגט די פסוק אנשים, דווקא מענער נישט קיין פרויען. אתה אומר בעדים אז די צוויי מענטשן וואס זענען דא דערמאנט רעדט מען וועגן די עדים או אינו אלא בבעלי דינין, קען זיין מ'רעדט וועגן די תובע מיט די נתבע, און אויף דעם שטייט ועמדו שני האנשים, ווער זאגט מ'רעדט וועגן די עדים? כשהוא אומר שטייט אין פסוק אשר להם הריב, הרי בעלי דינין אמור, רעדט מען שוין וועגן די בעלי דין, די תובע מיט די נתבע, אשר להם הריב, די מענטשן וואס קריגן זיך ארום, ומה אני מקיים ועמדו שני האנשים, ווער מיינט דאס? לכאורה בעדים הכתוב מדבר, ווייל ווען מ'וואלט גערעדט ווייטער וועגן די בעלי הדין וואלט געדארפט שטיין ועמדו אשר להם הריב, די מענטשן וואס האבן די מחלוקת, וואס קריגן זיך ארום אין בית דין, זיי זאלן קומען אין בית דין אריין. שטייט שני האנשים איז עס עקסטרע, בין איך מרבה אז מ'רעדט וועגן די עדים, בעדים הכתוב מדבר. ואם נפשך לומר וועסט האבן עפעס א פראבלעם מיט די לימוד, האב איך א צווייטע לימוד. וואס די פראבלעם איז וועל מען שוין זען. נאמר כאן האב איך א גזירה שווה, שטייט אין פסוק ועמדו שני האנשים, ונאמר להלן שטייט אין א אנדערע פסוק על פי שני עדים, מה להלן בעדים די שני מיינט עדים, אף כאן בעדים מיינט אויכעט בעדים. so מה אם נפשך לומר, וואס איז געווען דיין פראבלעם דיין technical issue וואס דו האסט געהאט מיט די לימוד? וכי תימא וועסטו וועלן זאגן אז איך קען טענה'ן against די פריערדיגע ראיה אז די פסוק רעדט זיך וועגן די בעלי הדין, מדלא כתב היות ס'שטייט נישט אין פסוק ואשר להם הריב מיט א ו' המחבר, אויב די צוויי מענטשן וואס שטייען דא אין פסוק רעדט מען וועגן די עדים, אויב אזוי די אנשים אשר להם הריב, די בעלי הדין, זענען צוויי אנדערע מענטשן, וואלט געדארפט שטיין ואשר להם הריב as a different thing, now usually ווען ס'דא א ו' המחבר it connects די צוויי, right? צוויי זאכן ס'דא א ו' אינצווישן, it connects די two people די צוויי זאכן וואס שטייען אין פסוק, דא גייט אויסקומען אז די ו' מיינט עפעס separate, ס'איז separate. איז משמע אשר להם הריב איז די צוויי אנשים וואס מ'האט דערמאנט אויבן, אויב זיי כולהו קרא בבעלי דין משתעי, מ'רעדט וועגן די בעלי דין, מ'קען נישט זאגן פון דא אז נשים זענען פסול לעדות. אזוי וועסטו וועלן זאגן, אויב אזוי וועל איך ברענגען א גזירה שווה, נאמר כאן שני ונאמר להלן שני, מה להלן בעדים, אף כאן בעדים. similar ברייתא, נאך צוויי ברייתות actually, א slightly different לימוד. תניא אידך האבן געלערנט אין א צווייטע ברייתא, ועמדו שני האנשים בעדים הכתוב מדבר, רעדט מען וועגן די עדים. זעה איך פון דעם אז פרויען זענען פסול לעדות. אתה אומר בעדים או אינו אלא בבעלי דינין, אמרת זאל איך דיר זאגן, קען מען זאגן אז ס'איז זיכער די פסוק רעדט זיך נישט וועגן די בעלי דין, וכי שניים באין לדון דווקא צוויי, שלושה אין באין לדון, ס'קען נישט זיין קיין דריי שותפים against איינער, three against one, five against one, ס'קען זיין, אויב אזוי קען נישט זיין אז די שני אנשים רעדט זיך וועגן די בעלי דין, so די שני אנשים רעדט זיך וועגן די עדים און נישט וועגן די בעלי הדין. ואם נפשך לומר, טאמער וועסטו האבן א פראבלעם דערמיט, האב איך א צווייטע לימוד א backup, נאמר כאן שני ונאמר להלן שני, מה להלן בעדים אף כאן בעדים. מה אם נפשך לומר, וואס וואלט געווען דיין technical issue? וכי תימא וועסטו וועלן זאגן אז איך האב א, איך קען דיך ענטפערן אויף די ראי' וואס דו האסט געברענגט, באמת די שני אנשים רעדט זיך וועגן די בעלי דין. איי די תורה האט געשריבן שני, בתובע ונתבע קא משתעי קרא, מ'רעדט אין general, ס'איז דא איין set לאמיר עס רופן פון תובעים, ס'איז דא איין סעט פון נתבעים, אמאל איז עס פינף מענטשן אמאל איז עס איין מענטש, אבער ס'איז נישט קיין ראיה אז מ'רעדט דווקא וועגן איינער. אויף דעם וועל איך ברענגען א גזירה שווה, נאמר כאן שני ונאמר להלן שני, מה להלן בעדים, אף כאן בעדים. ברייתא number three, תניא אידך האבן געלערנט אין א דריטע ברייתא, שטייט ועמדו שני האנשים, בעדים הכתוב מדבר, פרויען זענען פסול לעדות, אתה אומר בעדים, או אינו אלא בבעלי דינין, אמרת זאל איך אויף דעם זאגן, וכי אנשים באין לדון, ס'איז דווקא דא מענער וואס האבן אישוס, נשים אין באות לדון קומען נישט אין בית דין אריין, אויב אזוי פארוואס האט די תורה געשריבן די ווארט אנשים, מוז זיין די שני האנשים רעדט מען דא וועגן די עדים, אויב אזוי זעסטו אז פרויען זענען פסול לעדות. ואם נפשך לומר, האב איך א צווייטע לימוד, נאמר כאן שני ונאמר להלן שני, מה להלן בעדים, אף כאן בעדים. מה אם נפשך לומר, וואס וואלט געווען דיין technical issue? וכי תימא וועסטו וועלן זאגן איך קען דיך אפפרעגן דיין ראיה, באמת שני אנשים רעדט מען וועגן די בעלי דין. די reason פארוואס מען זאגט אנשים איז א issue לאו אורחא משום כל כבודה בת מלך פנימה, פרעג איינער פון די שוועסטער זאלן דיך אלע זאגן דאס איז די most famous פסוק וואס מען זאגט אין school, אבער על כל פנים ס'איז נישט אזא common זאך אז פרויען זאלן זיך דרייען אין בית דין. אויף דעם וועל איך דיך ענטפערן, נאמר כאן שני ונאמר להלן שני, מה להלן בעדים, אף כאן בעדים, ממילא רעדט מען וועגן עדים. נאר פון תוספות איז משמע, דאס וועגן די סברה פון כל כבודה בת מלך פנימה, אז אויב א פרוי האט א דין תורה מיט א צווייטע, זאל זי שיקן א צווייטע שליח זאל גיין אנשטאט איר, נישט זי זאל זיך אוועקשטעלן אליינס אין בית דין, א ענין פון צניעות, נאר obviously חוץ פון א גט און חליצה וואס זיי זענען די main players מוזטו זיי זיכער האבן. נאר אין תשובת הריף ברענגט ער דארטן אז אויב האט מען גענוצט מיט א אמטלער, א' נ' ט' ל' ר', interesting word, א מורשה, דו האסט אים געגעבן רשות, טאמער די פרוי גייט אוועקשטעלן basically א טוען, אויב די תובע איז מסכים, great, טאמער נישט, in other words די תובע וויל נישט deal ן מיט א טוען, לאו בעל דברים דידיה, זאל זי שטיין אינדרויסן ביי די טיר פון בית דין און פון דארטן דערציילן די טענות, זאגן אירע טענות. אבער מען דארף געדענקען די עצם טוען, ביי אונז איז היינט געווארן אזא נארמאלע זאך, מ'וועט שוין מסביר זיין פארוואס, איז בעצם נישט קיין אזא פשוט'ע זאך, די משנה זאגט אין אבות פרק א', אל תעשה עצמך כעורכי הדיינים, מאך דיך נישט פאר קיין lawyer אין בית דין, מיש דיך נישט אריין. So, איינער פון די אייניקלעך פון רב שטיינווארצל איז געווען די באבובער ראש ישיבה, די שווער פון די סטאלינער רבי, דער האט א bunch פון קינדער, רבנים, חשוב'ע קינדער, ער איז געווען ראש ישיבה אין באבוב, פאר ער איז געווארן ראש ישיבה אין די באבובער מתיבתא, האט ער געוואלט ווערן א טוען, און ער איז געגאנגען צו די ערשטע דין תורה, מען האט אים אויס, מען האט אים גע hire ט, and suddenly he starts backing די צווייטע צד. דער, נישט דער וואס האט אים געדינגען, די אנדערע צד. און זיין, דער וואס האט אים גע hire ט הייבט אן שרייען, האלא, this is not what you came for. זאגט ער, וואס זאל איך טון, יענער איז גערעכט. זאגט ער, נישט אלעמאל דארף מען זאגן וואס איז גערעכט, איך האב דיך געדינגען. זאגט ער, דאס איז נישט פאר מיר, that's when he gave up די טענות, he finished the career very very quickly, ער איז שנעל געקומען, שנעל געקומען אין מתיבתא אריין. מ'האט לעצטנס איינע פון די publications האבן געדרוקט, ס'איז געווען א פרוי וואס האט געמאכט טייערע cookies, professional מענטשן וואס מאכן טייערע cookies, עפעס א איינער האט אנגערופן פאר א גרויסע גביר ערב לג בעומר, 1000 cookies און ער דארף עס האבן מארגן אינדערפרי ווייל ער פארט קיין ארץ ישראל ער דארף עס מיטנעמען פאר אייניקלס אפשערן. ערלעדיגט, זי איז געבליבן אויף א גאנצע נאכט, זי האט גענומען help און זי האט געהאט גרייט, זי רופט אן אינדערפרי, ס'איז ready, יענער זאגט איך בין נישט available יעצט, איך בין נישט available, וואס שפעט איך האט זי יעדע מאל א צווייטן תירוץ, ביז זי האט געהאט עפעס א קרוב וואס קען דער גביר, האט זי אנגערופן דער קרוב, יענער האט אים אנגערופן זאגט איך ווייס נישט וואס דו רעדסט וועגן איך האב קיינמאל נישט באשטעלט קיין cookies איך פאר נישט קיין ארץ ישראל איך האב נישט קיין אייניקל אפשערן I don't know what you talking about. ס'איז אויסגעקומען basically ס'איז א prank, ס'איז אפאר בחורים אין ישיבה האבן זיך מסדר געווען געוואלט האבן fun, just be careful, filter check די phone ווער עס רופט, יענער האט נאך צוריק גערופן שפעטער איך האב דא א דיין אויפן טעלעפאן זאגט איך דארף נאר צאלן הונדרעט דאלער, דער גביר האט אבער געפילט שלעכט אז מ'האט גענוצט זיין נאמען פאר א prank האט ער געצאלט די גאנצע געלט, אבער דאס איז א רעגולער פאל פון א פרוי מיט א דין תורה, such a thing could end up אין בית דין very easily, it's real issues, פרויערישע issues are real issues. Issue issues. Issue issues, correct. תנו רבנן, האבן מיר געלערנט אין א ברייתא, שטייט אין די תורה ועמדו שני האנשים, מצוה לבעלי דין שיעמדו, פשוט פשט, מען וועט שטיין, צוויי מענטשן וועלן שטיין, זיי זאלן שטיין, אבער ווער זענען די צוויי וואס מען רעדט וועגן? אמר רבי יהודה שמעתי שאם רצו להושיב את שניהם מושיבין, ביידע ווילן זיצן איז נישט קיין פראבלעם, so לויט רבי יהודה די פסוק רעדט וועגן ועמדו, רעדט מען וועגן די עדים נישט די בעלי דין, די עדים אויב זיי ווילן ביידע זיצן איז נישט קיין פראבלעם. איזה יתיב, וועלכע, ווען א, אמר רבי יהודה שמעתי שאם רצו להושיב את הדיינין, את שניהם מושיבין קענען זיי זיך אוועקזעצן, איזה יתיב, ווען איינער פון די בעלי דין זעט אויס עפעס חשוב'ער בעסער ווי דער צווייטער, שלא יהא אחד עומד ואחד יושב, what's the issue? ביידע זיצן איז נישט קיין פראבלעם, איינער זיצן איינער שטיין דאס איז א פראבלעם, אחד מדבר כל צרכו לאזט אים אויסרעדן, ואחד אומר לו קצר דבריך, דער דיין זאגט אים האלא ענדיג צו שנעל ס'ווערט שוין שפעט, זעט אויס דער מענטש גייט פילן ווי דו back סט יענעם, אויב אזוי גייט he's gonna stutter up, ער גייט נישט קענען זאגן זיין טענות, גייסט אים צומישן אינגאנצן. תנו רבנן, שטייט אין די תורה בצדק תשפוט עמיתך, שלא יהא אחד יושב ואחד עומד, אחד מדבר כל צרכו, ואחד אומר לו קצר דבריך, לאז אים אויסרעדן treat them both equally. אבער דער ברייתא גייט אזוי ווי רבי יהודה, ער האלט אז די ווארט ועמדו רעדט נישט וועגן די בעלי דין, און ממילא דארף נישט די בעלי דין שטיין. So די ברייתא לערנט אונז די מקור צו רבי יהודה'ס ווערטער אין די פריערדיגע ברייתא, you have to keep them equal, לערן איך ארויס פון די פסוק. דבר אחר, בצדק תשפוט עמיתך, הוי דן את חברך לכף זכות. זאלסט דן זיין דיין חבר אינגאנצן לכף זכות. So based אויף דעם, רעדט מען נישט דא וועגן צוויי מענטשן וואס האבן א דין תורה, נאר א מענטש וואס זעט זיין חבר טוט א זאך, דאס מסופק, טוט יענער א עבירה אדער נישט, האט די תורה געהייסן זאלסט אים דן זיין לכף זכות, זיי אים נישט חושד זאגט רש"י, treat אים as if ער טוט א ריכטיגע זאך. דער רבינו יונה שרייבט אז להלכה, לדון את חברו לכף זכות, איז א מצוות עשה מן התורה, מען לערנט עס ארויס פון די פסוק זאגט ער אז עס איז א full fledged מצוות עשה מן התורה, ער זאגט נאך מער, די חיוב דן צו זיין לכף זכות ווענדט זיך אויף די מדריגה פון די בעל המעשה, אויב די מענטש איז א מוחזק ירא שמים ביסטו מחיוב all the way אים דן זיין לכף זכות all the way no matter what, אפילו ס'זעט אויס ווי ס'איז לצד חובה, ביסטו נאך אלץ מחיוב אזוי צו טון, אויב ער איז א אדם בינוני, איז ער try שטופ עס towards the right towards א גוטע זאך, נאר אויב איז ער א רשע, קענסטו אים מחזיק זיין א רשע, דאמאלס גייט מען אלעמאל דן זיין לכף חובה אפילו ווען ער טוט א זאך לכף זכות. דער חפץ חיים אין שמירת הלשון ברענגט אז א בינוני, even though ס'איז א ספק המשקל, ביסט נישט מחיוב אים דן צו זיין לכף זכות, איז נאך אלץ א מצוה אזוי צו טון, דן לכף זכות זיין. רבי גמליאל ראבינאוויטש דערציילט אז אפאר יאר צוריק איז געווען צוויי רוסישע א couple, א רוסישע couple פון דאקטוירים, זיי האבן נישט געהאט קיין קינדער מיט זיך, זיי זענען נאנט געווארן צו עפעס א משפחה, זיי פלעגן עסן די שבתים די ימים טובים פלעגן זיי עסן אלץ ביי די ביי די משפחה יארן לאנג. איין וואך די פרוי קוקט ארויס פון די פענסטער בשעת די couple walk ט ארויס, און זי זעט נישט מער נישט ווייניגער זיי שטעלן אפ א טעקסי און זיי זעצן זיך אריין. ס'איז איר שווארץ געווארן פאר די אויגן, ס'האט זי מורא'דיג גע bother ט, איך נעם דא care פון זיי, איך בין זיי מקרב צו אידישקייט, און זיי געבן מיר נישט קיין קראץ, זיי פארן מיט א טעקסי, פון דעמאלסט און ווייטער האבן זיי אויפגעהערט צו רופן. ס'איז אדורך אפאר יאר, דער רוסישער מאן איז נפטר געווארן. אויף אזויפיל האט זי נאך געפילט א שייכות אז צו גיין מנחם אבל זיין. זי איז געזעצן דארטן אויף די זייט אזוי קאלטערהייט און מיטגעהאלטן וואס גייט פאר. איינער פון די מנחמים זענען אנגעקומען פרעגן די אלמנה, די פרוי, פון וואס ער איז געווען קראנק, וואס איז געווען זיין פרשה, זאגט ער אז יא, ער האט געליטן פון די הארץ. זאגט ער, א לאנגע צייט? אפאר יאר צוריק, מיר זענען געווען שבת ביי א סעודה ביי איינעם, מיר זענען געווען צוזאמען ביי א סעודה, ער איז ארויסגעקומען האט ער געהאט chest pain, ער איז א דאקטער האט ער געוואוסט right away אז ס'איז א ערנסטע זאך, און ממילא האט ער אפגעשטעלט די ערשטע טעקסי, ער איז געפארן אין שפיטאל, ער האט טאקע געהאט א heart attack דעמאלס, פון דעמאלס און ווייטער האט ער געהאט heart issues, אבער האט אזוי געצויגן אפאר יאר. ס'איז געווארן שווארץ פאר די אויגן, האט זיך געווארפן פאר די פיס און זיך איבערגעבעטן, אבער מ'זעט א זאך וואס זעט אויס אזוי שווארץ, אזוי קלאר, און suddenly מ'ווייסט נאך א טראפ information, everything changes, נאך א, איך מיין א זאך וואס וועט ארויסברענגען אפילו מער. סייעתא דשמיא איך בין די חברה קדישא. ס'איז נפטר געווארן א איד וואס deal ט מיט Judaica, און קומט צו די טהרה, און דער איד ברענגט, די קינדער ברענגען מיט א טלית אנגעפלעקט מיט פלעקן, איך קען דיר נישט מסביר זיין, אנגעפלעקט פון קאפ ביז פיס, blood stains, didn't look right, און דא האסטו א איד ער האט א Judaica store, come on, ווי קארג ווייסט, גאליציע פיין, אבער ווי קארג קען מען זיין, it doesn't even make sense, so קיינער האט גארנישט געזאגט, but איך קען נישט זאגן קיינער האט נישט געסמירקט, you know, you know, מען זעט וואס מען זעט און שוין. איך בין געגאנגען מנחם אבל זיין, איך קען איינער פון די זין, און ער פרעגט מיך טלית, איך זאג גארנישט, okay, זאגט ער מיך, האט זיך מסתמא געוואונדערט, איך זאג גארנישט, זאגט ער אז די טלית איז געווען פון די באבובער רב זכרונו לברכה, anybody האט געוואלט ווערן באגראבן מיט אזא זאך, די טאטע האט מורא געהאט אז מען וועט לקח'נען די טלית, די חברה קדישא וועט לקח'נען די טלית, האט ער געבעטן מען זאל אראפנעמען די עטרה פארדעם, so די stains זענען אלץ פון בריסן, פון בלוט און וויין, וואס האט זיך געמאכט במשך די תקופה וואס ער האט געטראגן די טלית, again, ס'האט אויסזען שווארץ, גאליציע, קארג, רוף עס וויאזוי דו ווילסט, מיט א משהו מער information, איז נישט נאר דו פארשטייסט עס, נאר דו אליינס וואלסט געטון די זעלבע זאך. אזוי דארף מען דן לכף זכות זיין. תני רב יוסף, רב יוסף געלערנט אין א ברייתא, בצדק תשפט עמיתך שיהא איתך בתורה ומצוות, אז טאמער ס'איז א תלמיד חכם, השתדל לדונו יפה, זאלסט אים דן זיין שיין. now וואס מיינט דן זיין שיין? like how do you understand this? מ'גייט געבן עקסטרע points ווייל ער איז א תלמיד חכם גייט ער געווינען דין תורה אוטומאטיק? ניין, מ'דארף אים פסק'נען זיין דין תורה פריער. ס'איז א פלא פון א זאך אז אויב מ'פסק'נט אזוי להלכה, די מחבר ברענגט עס אין שלחן ערוך, אויב צוויי אידן קומען צו א בית דין, ס'איז דא צוויי sets פון דין תורות, קודם געב די תלמיד חכם ערשט, נישט נאר דאס, די מחבר זאגט אפילו ער האלט אינמיטן א דין תורה, שטעל אפ די דין תורה און נעם care פון די תלמיד חכם ערשט. אזוי ווייט דארף מכבד זיין א תלמיד חכם, ס'איז א פלא פון א זאך. so מ'דארף, ס'דא וואס זאגן אז מ'דארף פסק'נען פאר השתדל לדונו יפה, איז דא א גירסא לדונו יפה יפה, וואס מיינט יפה יפה? דרש'נט מען יפה לשמים ויפה לדין. דאס הייסט פאר די כלפי שמים דארפסטו פסק'נען ווייטער די ריכטיגע דין תורה נישט חילוק טאמער איז א תלמיד חכם צו א רעגולער מענטש. אבער אזויפיל יא, יפה לו זאל זיין אז לכבודו זאלסטו אים געבן די כבוד זאלסטו אים געבן זאלסטו אים געבן די דין תורה his דין תורה first. רב הילא בריה דרב אילעא הוה ליה דינא קמיה דרב נחמן האט געהאט א דין תורה און איז געקומען פאר רב נחמן. שלח ליה רב יוסף האט רב יוסף געזאגט צו רב נחמן עולא חברינו אונזער חבר עולא אמית בתורה ומצוה זאלסט וויסן אז א גרויסער תלמיד חכם. אמר האט רב נחמן געזאגט למאי שלח לי פארוואס האט רב יוסף מיר געשיקט א message אז א תלמיד חכם לחנופי ליה ער וויל איך זאל change ן די דין תורה פאר אים וואס וויל ער איך זאל טון? הדר אמר נאכדעם האט ער געזאגט רב יוסף האט געמיינט צו זאגן למישתרי בתיגריה איך זאל אים לאזן גיין פאר צו פסק'נען די דין תורה קודם פאר אים פאר איך נעם care פון א צווייטע דין תורה ל' עמוד ב' אי נמי אדער לשידא דדייני יעצט ווייסט מען ס'דא פארשידענע הלכות וואס איז נישט קיין קלארע קלארע פסק ס'איז דא א זאך וואס איז תלוי אין די דעת פון די דיין אויב אזוי, since ס'איז תלוי אין די דעת פון די דיין, דעמאלסט מעגסטו גיין towards אה, איז א תלמיד חכם, מסתמא האט ער געטון די ריכטיגע זאך, don't be so harsh on him, be nice on him. back צו די מחלוקת צווישן די חכמים און רבי יהודה טאמער די בעל דין דארף שטיין אדער נישט. אמר עולא, מחלוקת בבעלי דינין. די שאלה טאמער די צווישן חכמים און רבי יהודה טאמער די בעל טאמער די מענטשן דארפן שטיין, רעדט מען וועגן די בעלי דין, אבל בעדים דברי הכל בעמידה, האלט יעדער איינער ס'דארף זיין זיי דארפן שטיין בשעת מעשה, דכתיב ווייל שטייט אין פסוק ועמדו שני האנשים, זיי זאלן שטיין, שטייט אפן אין פסוק זיי זאלן שטיין, מוזן זיי שטיין. אמר רב הונא, מחלוקת במס בשעת משא ומתן, טאמער דער בעל דין דארף שטיין אדער נישט, רעדט מען בשעת מען טענה'ט זיך, אבל בשעת גמר הדין, בשעת מען גייט ארויסגעבן די פסק, דברי הכל דיינין בישיבה ובעלי דינין בעמידה, די דיינים זאלן זיצן, דער בעל דין זאל שטיין, דכתיב שטייט אין פסוק, וישב משה לשפוט את העם, משה האט זיך אוועקגעזעצט, ויעמוד העם על משה, דער עולם וואס איז געשטאנען דארט ארום איז געשטאנען. א צווייטע מקור לישנא אחרינא, מחלוקת בשעת משא ומתן, אבל בשעת גמר הדין דברי הכל דיינין בישיבה בעלי דינין בעמידה, פארוואס? דהא עדים כגמר דינו דמי, ווען די עדים רעדן, דאס איז זייער גמר דין, זייער תפקיד ענדיגט זיך ווען זיי ענדיגן רעדן, so בשעת זיי זאגן זייער גדות עדות, that's considered their גמר הדין און ממילא דארפן זיי דעמאלס שטיין. דכתיב שטייט אין פסוק ועמדו שני האנשים, so די עדים בשעת זיי זאגן זייער הגדת עדות דארפן זיי אויך שטיין, די בעל דין בשעת די גמר דין דארף אויך שטיין, אבער די עדים דארפן אויך שטיין. דערציילט די גמרא, דביתהו דרבינא, די רעבעצן פון רבינא, הוה לה דינא קמיה דרב נחמן, האט געהאט א דין תורה פאר רב נחמן, לכאורה זאגט רש"י, מען האט שוין געהאלטן נאך רב הונא איז שוין נפטר געווארן, ווייל ווען רב הונא וואלט געלעבט וואלט ער געקומען אין בית דין פאר איר, obviously she wasn't around anymore. אמר האט רב נחמן געזאגט, היכי נעביד, וואס זאל איך טון? אי איקום מקמה, טאמער איך וועל מיך אויפשטעלן פאר איר, ווייל אשת חבר כחבר, מען דארף איר געבן כבוד, מסתתמין טענתא דבעל דינא, דער בעל דין וואס איז מיט איר אין די תורה, עט ווערן stirred up, און gonna get locked up, איך בין מכבד די בעל דין, שטיי אויף פאר איר, און אויב אזוי, לא איקום מקמה, איך וועל נישט, אשת חבר הרי כחבר, ס'איז א מצוה אויפצושטיין פאר די פרוי פון א תלמיד חכם. גמרא זאגט אין קידושין, און לערנט ארויס פון מפני שיבה תקום והודעת פני זקן, מ'איז מחיוב אויפצושטיין פאר א תלמיד חכם, יא די זקן דארט מיינט נישט מיט א לאנגע בארד, ס'מיינט מיט א תלמיד חכם, דאס גייט אן פאר אשת תלמיד חכם as well, און די חידוש איז אפילו נאכדעם וואס די תלמיד חכם איז שוין נפטר געווארן איז נאך אלץ דא די אחריות אים מכבד צו זיין. אמר ליה לשמעא האט ער געזאגט, צא ואפריך עלי בר אווזא ושדאי עלויה, גיי ארויס, ברענג עפעס א קאטשקע, throw it in my direction, ואיקום און איך וועל אויפשטיין, על געך מיך מאכן ווי איך בין דערשראקן, און איך האב מיך געגעבן א, איך האב מיך געגעבן א שטעל אויף. סטעפאנסקע האט געהאט א chicken, א live אווזא בר אווזא, ער האט אריינגעברענגט א לעבעדיגע קאטשקע, ער האט געוויזן וואס, ער האט נישט געוואלט, ער האט רחמנות געהאט, he was gentle, but ער האט צוגעענדיגט האט ער געזאגט, which thing is big five milligrams and could lift a couple of tons? זאגט ער, די דזשוק אין די ווייבער שול, די ירושלימ'ער דזשוק אין די ווייבער שול, קענסטו, you could lift a couple of tons. זאגט ער, די chicken קען האט האט אויפגעהויבן די דיין, די גארעם אפ. אמר ליה לשמעא צא ואפריך עלי בר אווזא ושדאי עלויה ואיקום איך וועל אויפשטיין, אויב אזוי גייט די בעל דין נישט ווערן דערשראקן אז איך שטיי אויף פאר איר, ער וועט מיינען איך האב עס געטון וועגן די קאטשקע, און ממילא וועט ער נישט ווערן פארלוירן. פרעגט די גמרא והאמר מר, אונז האבן דאך געשמועסט רב הונא האט געזאגט, מחלוקת, די זעלבע רב הונא לכאורה, אז די מחלוקת צווישן רבי יהודה און רבנן טאמער דארף טאמער די בעל דין דארף אויסשטיין איז בשעת משא ומתן, אבער בשעת גמר הדין דברי הכל דיינים בישיבה ובעלי דין בעמידה, אויב אזוי וויאזוי קען מען געבן כבוד פאר אשת רב הונא בשעת די גמר הדין, זי דארף, יעדער דארף דארטן שטיין, מ'קען נישט געבן קיין כבוד דעמאלס. וואס איז בשעת גמר הדין? זעט אויס די גמרא האט אנגענומען פאר א דבר פשוט אז עס איז געווען גמר הדין. ווייל טאמער נישט איז נישט קיין שאלה, הגמרא שואלת כיצד. דאמאלס מעג מען זיצן. טאמער ס'איז נישט בשעת גמר הדין מעג מען זיצן. okay, זאגט די גמרא דיתיב כמאן דשרי מסאני, כאילו ווען מ'הייבט זיך אונטער אביסל, מ'גייט זיך צובינדן די שיך, גייט מען זיך א הייב אונטער, so ס'איז עפעס, עפעס אויף, האסט דיך עפעס אויפגעשטעלט, in other words, נישט געזעסן, נישט געשטאנען, something in between, היות די דיין דארף נישט אויפשטיין, שטייט נישט אויף all the way, איז גענוג מיט דעם אז מקיים די דיינים בישיבה ובעלי דין בעמידה האט זיך עפעס אונטערגעהויבן, אמר האט ער געזאגט, איש פלוני, בשעת די גמר הדין האט ער געזאגט איש פלוני אתה זכאי איש פלוני אתה חייב, אבער ער האט געוויזן עפעס הכרת, עפעס א כבוד פאר די פרוי בשעת'ן זיך אונטערהייבן. אמר רבה בר רב הונא, האי צורבא מרבנן ועם הארץ, דאית להו דינא בהדי הדדי, טאמער ס'דא א דין תורה צווישן א תלמיד חכם און א עם הארץ, מותבינן ליה לצורבא מרבנן, די תלמיד חכם דארף מען אוועק זעצן, די עם הארץ נמי אמרינן ליה תיב, זעץ דיך אוועק, נאר ואי קאי אויב ער וויל שטיין, לית לן בה we don't have a problem, אבער מ'דארף מכבד זיין די תלמיד חכם, מ'דארף אפערן די בעל דין אויך ער זאל נישט פילן א lower category. רב בר שרביא הוה ליה דינא קמיה דרב פפא געהאט דין תורה פאר רב פפא, אותביה האט ער אים אוועק געזעצט, ואותיב נמי לבעל דיניה, ער האט אויך אוועק געזעצט זיין בעל דין. אתא שליחא דבי דינא איז דער שמש פון בית דין קומען, בטש ביה ואוקמיה האט אים געגעבן אזא שטויס פון אונטן, לעם הארץ האט אים אויפגעהויבן, ולא אמר ליה רב פפא תיב, רב פפא didn't argue with it, it was okay, ווייל לכאורה היכי דעבד הכי, וואס מסתמא טענתו האט אים אינגאנצן צומישט די טענות, ער האט געזען אז ער נעמט ער איז אים מכבד ער איז אים נישט מכבד, אמר רב פפא מימר אמר די עם הארץ האט טראכטן, אי הוא אותבן, רב פפא האט מיך געהייסן זיך אוועקזעצן, אויב אזוי מיט אים האב איך נישט קיין issue, שליחא הוא דלא מפייס מיניה, זעט אויס איך האב נישט געשמירט גענוג געלט פארן שמש, איך האב נישט געטון קיין טובה ממילא איז ער מיר נישט מכבד, ער האט מיך געהייסן אויפשטיין ס'האט גארנישט צו טון מיטן דיין, היות ס'איז נישט קיין שליח בית דין מיט דעם, אויב אזוי וועט ער נישט האלטן דערפון, ער וועט נישט מורא האבן דערפון, he won't get so flustered. ואמר רבה בר רב הונא, האי צורבא מרבנן ועם הארץ דאית להו דינא בהדי הדדי, זיי האבן א דין תורה, לא ליקדום צורבא מרבנן וליתיב זאל דער תלמיד חכם נישט קומען פריער דארטן זיצן און שמועסן אפילו אויב ער שווייגט, פארוואס? משום דמיחזי כמאן דסדר ליה לדיניה, כאילו they had a meeting before, זיי האבן זיך צוגעגרייט אלע טענות און he's gonna back him up, און מ'האט מורא ער גייט חושד זיין אז ער האט דא עפעס געטון און מ'דארף זיין והייתם נקיים לה' ולישראל, מ'דארף זיין אינגאנצן ריין. אבער ולא אמרן אלא דלא קביעא ליה אודניה, אויב זיי האבן נאר א known חברותאשאפט, אויב דער תלמיד חכם האט א חברותאשאפט מיט דער דיין, there's nothing wrong ער זאל דארט זיין פריער. אבל קביעא ליה אודניה לית לן בה איז נישט קיין פראבלעם ווייל ער ווייסט ער איז זיין חברותא, און דו ווילסט קענסטו choose ן א צווייטן דיין, but דו מוזט מסכים צו קומען דו ווייסט אז ער איז זיין חברותא, מימר אמר באודניה טריד, ער איז busy מיט זיין לערנען, ער איז נישט אז ער קומט מסדר זיין די טענות. מ'רעדט דא וועגן די דין תורות, א מענטש קען אמאל טראכטן אז ער נעמט אים עפעס צו, נישט ריכטיג, ער גייט פארלירן די דין תורה, א ערליכע איד ווייסט אז א צווייטער קען נישט touch ן, עס איז נישט שייך. קיין צווייטער קען נישט צורירן וואס ער וואס איז זיינס, וואס דיינס איז דיינס, וואס איז זיינס איז זיינס, קיינער קען גארנישט צונעמען. דער טשערקאסער רבי דא אויף קאלווערט, אין מאנסי איז דא א טשערקאסער רבי, דער מעלבארנער רב'ס זון, דער בקיצור האט ער געזאגט אז פותח את ידיך ומשביע לכל חי רצון, seven twenty four, ס'איז זיבן ווערטער, 24 letters, דער אייבערשטער איז פותח את ידיך ומשביע לכל חי רצון, יעדער איינער וואס ער דארף האט ער באקומען, קיינער קען נישט אנרירן, קיינער קען נישט צוכאפן. די זעלבע זאך, הודו לה' כי טוב כי לעולם חסדו, איז אויך twenty four seven, זיבן ווערטער, 24 אותיות, דער אייבערשטער איז גוט און דער אייבערשטער מאכט זיכער מען זאל גארנישט פעלן. האמר רבה בר רב הונא, האי צורבא מרבנן דידע בסהדי, ס'איז א תלמיד חכם וואס ווייסט עפעס א עדות'שאפט, ואזיל לבי מילתא, און ס'פאסט אים נישט צו קומען אין בית דין אריין, למיזל בי דיינא דזוטר מיניה לאסהודי קמיה, ס'פאסט נישט צו גיין עדות זאגן פאר א צווייטע מענטש, לא ליזיל זאל ער נישט גיין. סאו ס'דא וואס זענען מדייק פון די לשון לא ליזיל זאגן די ראשונים אז ער טאר נישט גיין, ס'איז אסור פאר א תלמיד חכם מוחל צו זיין אויף זיין כבוד, דער כבוד התורה איז א זאך וואס ער טאר נישט מוותר זיין, it's not up to him, טאמער איז עס טאקע א ביליגע סארט עדות'שאפט, איך ווייס נישט וואס עס קען זיין, אבער אויב ס'איז א ביליגע זאך טאר ער עס נישט טון. אמר רב שישא בריה דרב אידי. ער זאגט אז דער דיין איז שוואכער ווי אים, נישט אז די. מ'רעדט וועגן א עדות. יא, יא, למיזל לבי דיינא דזוטר מיניה. די בעסטע צו וועמען ער גייט איז. ביסט גערעכט, ביסט גערעכט, יא ביסט גערעכט, אז thanks for correcting me, שיע היים, ten points, you take it to the bank, אז די דיין איז א שוואכערע דיין ווי אים, אויב אזוי זאל ער נישט קומען עדות זאגן צו אים, אז יענער איז א פריצל און ער איז א זקן א בא בחכמה, דארף ער נישט קומען עדות זאגן. אמר רב שישא בריה דרב אידי, אף אנן נמי תנינא, ס'האט מען געלערנט אין א משנה בבא מציעא, מצא שקו כיפה ואין דרכו ליטול, imagine עפעס א רבי מיט שווארצע זאקן אין די, ווייסע, שווארצע זאקן, ווייסע זאקן אין די וואכן, טרעפט א bicycle, יא, גיי שלעפ עס איין, ס'איז א מצוה השבת אבידה, ס'פאסט זיך נישט צו גיין אין גאס מיט שלעפן א bike. רש"י איז מדייק, וואלסטו אזוי געטון פאר דיינע אייגענע זאכן צו אדער נישט? that's the criteria, that's the cut off. ווען ס'איז דיין אייגענע זאך וואלסטו עס אהיימגעשלעפט אדער וואלסט גערופן א גבאי א צווייטער זאל דאס טון? אויב אזוי ביסטו you're off the hook. הרי זה לא יטול, פארוואס? ווייל ס'פאסט נישט, ס'איז א בזיון התורה, ס'פאסט נישט פאר דיר, די זעלבע זאך ביסטו פטור מקיים צו זיין די מצוות. נאר בדרך כלל ווען איינער ווייסט א עדות'שאפט איז ער מחיוב צו קומען עדות זאגן, ווען ס'קומט צו איסור האסטו נישט קיין היתר ס'פאסט יא ס'פאסט נישט, ביסט מחיוב צו קומען, דו האסט א אחריות אין א עדות'שאפט ס'דא א עגונה, קענסט נישט זאגן ס'פאסט מיר נישט צו קומען צו אינגעלייטלעך, דו ביסט מחיוב, ווען ס'קומט צו דיני ממונות דארט איז שוין יא דא די היתר. אבל אה, די גמרא זאגט עס הני מילי בממונא, דווקא ווען ס'קומט צו געלט זאכן, אבער באיסורא, ווען מ'רעדט וועגן איסורים, אין חכמה ואין תבונה ואין עצה לנגד השם, כל מקום שיש בו חילול השם, אין חולקין כבוד לרב, און ממילא ביסטו מחיוב צו טון וואס מ'דארף טון, אז קומען עדות זאגן אפילו אויב ס'איז נישט לפי כבודו. רב יימר הוה ידע לסהדיתא א געוויסע עדות'שאפט אין מזוטרא, אתא לקמיה דאמימר איז געקומען פאר אמימר, אותבינהו לכולהו האט ער אלע אוועקגעזעצט האט יעדע איינער אוועקגעזעצט. אמר ליה רב אשי לאמימר והאמר עולא מחלוקת די גאנצע שאלה צווישן רבי יהודה און חכמים איז נאר בבעלי דינין, אבל בעדים דברי הכל בעמידה אז מ'מוז שטיין, פארוואס האט ער אוועקגעזעצט רב יימר? אמר ליה האט ער געזאגט, האי עשה, צו זאגן עדות'שאפט שטייענדיגערהייט איז א מצוות עשה, והאי מכבד צו זיין תלמידי חכמים איז אויך א עשה, עשה דכבוד התורה עדיף, I have a choice וועלכע מקיים צו זיין, I'll choose די כבוד התורה, ממילא גיי איך אפילו ער איז א עדות גיי איך אים הייסן זיצן נישט ער זאל שטיין בשעת'ן עדות זאגן on that note, לאמיר דערמאנען די תלמיד חכם רב שיע היים פאר זיך דערמאנען אפצושטעלן די שיעור שוין גיי ווייטער.